Songon hau na tubu di topi ni aek i, songon i ma rumah tanggamuna i. Sai gok ma pasupasu ni Tuhanta di hamu, dapotanna dohot boru, horas-horas jala sai gabe ma tongtong. Bagai pohon yang tumbuh dekat air mengalir, begitulah keluarga yang kalian telah bentuk, tetap berbuah yang melimpah walau musim kemarau. Bila hatimu tetap dipenuhi kasih Tuhan. Tetaplah kerjakan semua apa kata Tuhan. Hidup serta melakukan semuanya yang baik. Itulah jalan kehidupan serta kebenaran. Dasar setiap keluarga yang terbentuk karena Tuhan. Ingatlah janji yang suci, janji yang dari Tuhan, yang dipersatukan Tuhan takkan terceraikan. Bergembiralah kini dan kuatkanlah cintamu, percayalah akan ini, bahwa Tuhanlah yang telah Salam, salam, salam. Salam, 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 salam. Ya. Oke, peluk, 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 nggak masalah. Ini peluk nggak masalah, ya. Ya. Oke, salam. Ya, oke, udah. Oke, salam. Among, isiam, isiam, isiam. Oke, salam. Salam, Inong. Ya. Sebentar, Among, sebentar dulu, sebentar. Udah. Lanjut, lanjut, lanjut. Bisa. Ke siam, ya. Oke, ya, disalam lah. Nuaeng sahat ma hita tu acara pajongjong. Baris ma hita sian Buku Ende nomor 141. Parjolo pajongjong ma sian pihak pahompu. Aja handphone milik, handphone milik, handphone milik. Senyum, Bang, senyum, senyum, Bang, senyum. Senyum, senyum, senyum. Horas, horas. Lemme minum, Inang. Apa berlaku tidak? Saluhutna bona na sada hasuhuton. Rap ma dohot boru, bere ibebere nami, simatua ni boru. Asa dison hita rinding laho mangkalashon pesta pamasumasuon ni ianakhon dohot pahompu. Jadi alani dison hita rinding sude na pinoaranonta. Molo boi tapake seretang. Baik, tarsongon ma. Unang marpojok-pojok disa. Tarsongon ma aturanna ate. Boi do inang tarsongon na liat na lolo. Nuaeng dison hami sisada hasuhuton dohot boru ibebere nang simatua ni boru nami laho mangkalashon pesta pamasumasuon ni ianakhon dohot boru ni huria i, ima si Rolas Siburian dohot boru Manurung. Alani ma hami marpangidoan mangido mangelek tu amanta raja na tarsongon na liat na lolo. Molo boti pe hupatupa ma hami songon palas roha. di bagasan tingki on marhite musik. Amang raja, datung na mangalului na adong di hami, dalan na patudu na laho patubotohon tu hamu na malonami na manortor. Alai paboa las ni rohanami do on laho mangido tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tu nuaeng ro dipasahat Tuhanta angka pasupasuna i, tarlumobi tu ianakhon dohot boru ni huria i na manjalo pasupasuon. Alani i gomos ma hupangido hami mardongan mauliate. Songon i ma pangidoannami tu hita saluhutna. On pe amang na malonami. Na jinou manohotna tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Alualuhon muse ma tu saluhutna. Na liat na lolo situan na torop na di inganan on. Alualuhon damang ma. Mauliate ma, asa didok natuatua, Sianjur Mulamula tu Sianjur Mula Tompa. Baen ma di hami gondang mula, las panogu damang ma tu gondang somba. Mauliate ma, mangaliat ma hami, baen ma gondang liat, asa liat-liat panggabean parhorasan i, baen damang ma. Baris dua i, baris dua. Laho patupahon silas ni roha ni anak pahompu nami dison. Di naung tangkas manjalo pasupasu pardongansaripeon. Asa baen ma musik na hombar tusi. songon i ma ate di anakhon nami, di son pahompu nami. Molo tung pe songon i na boi tarpasahat hami las roha ni badanmu, uli nang didok ni tondimu. Anggiat ma tong tangiang ni hita saluhutna, sai dipasu-pasu Tuhan ma angka rumah tangga nasida, gabe rumah tangga na denggan, rumah tangga na berbahagia tu angka tingki na naeng ro. Manang partingkian hita molo singkat pe hata nami, songon i ma nang partingkian manang hata nami. Nang pe raja nami, raja ni dula. Nunga dison hami borumu na sude, termasuk sude boru angka beremu. Songon dia ma na boi tapasahat hami silas ni roha ni na ingkon mangulahi do nang bao, uli ma rohamuna. Molo pe tu holan tu pengantin ma na piga na boi pasahat hami, las ma rohamuna. Soto ma na hita badanmu, alai ma badan nami. Sampe na hum angka tangiangmuna, asa dipasu-pasu Tuhan di angka na hula, di angka tingki na ro. Songon i ma pangidoan nami raja ni, mauliate ma. Gabe, gabe. Dison hami anakhonmuna. Didok natua-tua, ndang sundat pudun na so sangkot palia, ndang sundat uhum nang sibereng ni tangan so sadia. Jadi tung songon i pe annon pambahenan nami, didok natua-tua, sititi sigompa, golang-golang pangarahutna, tung songon i pe raja nami, pambahenan nami tu hamu, palomba nami tu hamu, sai godang ma pinasuna. Amang na malo nami, na malo ma hula-hula nami, ma hami. Baen damang ma na hombar tusi. Mauliate. didok ni natuatua, diutur nangkanangka, gandut imbimbing. Ro hamu marsomba tu hami hulahulamuna, mandohot marhite hepeng. Alani ma, martangiang ma hami angka raja ni boru tu Amanta na martua Debata, anggiat tu ari na mangihut on ditambai ma di hamu di angka disi na haholongan. Molo tung na marpangkat pe hamu angka lae, hela, tongtong ma basa Tuhanta, ditambai di hamu saluhutna pangkat. Molo di na mangula, ditambai ma di hamu hagabeon, di na niula dohot sinur na pahangan. Molo tung di na martigatiga, sai tumpak ma Tuhanta, sai dipasahat ma di hamu saluhutna na martigatiga pangomoan na tama, na marhalto, dolok ia na marrobean. Horas ma hami saluhutna hulahulamuna manjalo, tu gandana ma di hamu saluhut pamoruonnami di na mangalean.